Kua hia marama te whare waka hou o Te Whanganui-ā-Tara e waka kore ana. Heoi anō, kua whai waka a ia ināianei. Nō te ata nei i whakamānuhia ai te waka taua, te rerenga kōtare ki te wai māreparepa o Te Whanganui-ā-Tara me te aha, ka noho tahi te waka nei me te waka tete o te hononga ki te whare waka hou. Ahakoa parauri, ahakoa kiritea, ana ko ngā waka tēnei mō te katoa. Koinā rā Ka tuku ai tēnei karanga atu ki a koutou mō ngā kaihoe mō tō tātou waka i te tau kai te heke mai, nō reira, koinei te mihi atu ana ki ngā rangatira nā rātou i pau te werawera kia tū mai ai tō tātou waka i roto i tō tātou whare. Na Hekenukumai Busby te waka i tārai, ā, ka noho te waka nei ki te wāhi i reira te waka o Te Raukura e tū ana i mua. He mea tango ake a Te Raukura whai muri iho i te tautohe i waenganui i Te Āti Awa me te Kaunihera o Te Whanganui-ā-Tara.